Kardong Pini News Fast Karbiang Long Berta Kithanjia Bangnili Samika Chirong Parpi Aprangsi Berta Thipipen Arjuita Nikep Angbong Karbi Traditional Village Council Sing Sepulote Thurpa Kachisong Asai Deng Nang Popu 24 Plus Organization Lapen KRAA Atum Kaching Krimpon MOS Alamdon Kacetok Ningkan Sirkep Arani Katalon MP Horen Singh Be Methang Kedar Atum Ophan Citini Edpu Ningpung Cepaklang Sari Huti Borlangso Arlong Huti Borpungahawar Toar Me Lang Awarsai Pipetik Non Kevangji Emily Kilikahut Cerabdun Tik Tipu Kacingrum Amai Kangni Hanjang Langso ke Patua Klamalong Hemprek ke Hang Cingrum Pedji Apan CCU Amai ke Pat Pinitara langso ke PH Aklamalong 24 Plus Organization pen kra atum Cingrum Pet pen 6 schedule to the Indian Constitution along ketok paragraph 3 sub para 1 clause EF GHIJ ateng pen si Karbiang Long Autonomous Council along Karbi Traditional Village Council seng nangji pusi keramtang arni kehang lapen kacesong asai padolo bonta council kachari ke thegiding atum claim kledalo Jongsi lapu klem kle pader bom lang polote kewangji arni ingtang kring pen kachesong asai deng thunang kok popusi alang litum pen ke ther padopon bangso kachesong hot radla pen hamphang asong kacheto dunji aphanta alang litum chuningri athelake inglong asok khai apharmansi kachesong anparta laso hot hamren along check aphang SP bunlo amen pen council atum land allotment kipia puthak chedon dun deputa pachini Scheduled to the Indian Constitution along paragraph 3 subparagraph 1 clause E F G H I J teng pen si Karbiang Long Autonomous Council long Traditional Village Council seng nangji pusin litum ke hang kon padu ke dam tangan ni pen tapi ni anta Karbiang Long Autonomous Council tum la soputhak non anta claim klela tapi la soputhak jong si claim kle tapi pader bom lang pelotang te Kibang jilangan ni huda bangke ansuse intum tangkring pen kacesong pon padu puji lasi laso long kadung we Karbiang Long atau kan nuarat atau mamanda ni liye peling tung jang bangelalo je laso kacesong long bangke litum kadung weta dan litum kadung weta nang cerap nang citu dunia fasil ni hin pencuning rilo athe ladake panchayati ras sistema bangke nang lud masi unde pulodang te piniar ni bangke ladak panchayat allo sistema pang na palunji po bangke ni tu masap tak rodunde lasi laso puthak kaya ansuse tangkring ben kacesong ye phanke nili tum arjap sider chipi ti ras system ke lake Karbiang Long aphan kali lapen ke inglong so phan kali lasi ladaga bangke nanglun masi une sitame non langdam lo je panchayati ras system nanglut une pu boy bit positame aron jong si tum Karbiang Long Autonomous Council pen silam le pulotang te lake general asun si mandat po pulotang te lake nanglucho ka tenglo kasi ni kay epil kang tung ke non anta nang ludun elang si sidol area long sitame ladak jong si methang council along traditional village council ateng pen la aron silam li pulutang te ladak ke cheplang pelo la si prabjin pen traditional village council paragraph 3 sub paragraph 1 clause EFGHIJ ateng pen claim lu pulodang te Karbiang Long Karbi khai atumhan pena nakaching thru do pola pen ke panchayati ras system abang ke lake kona asu tumaphan lake panchayat along ke sarpanch tang ho mukhia tang ho penchenglok latung abang huki irdu mukhia tang ho pulasan do lasi ili tuma system long labang ave lasi ili tum appeal kang tung abang lalo ladaga bang ke traditional way ateng ben sinangji traditional village council sinangji traditional village council along amen jalle irno ronga maile irno traditional ola servan keble irno sarban keble irno sitame itum ki pudam kangtung bangke lalo traditional way nangi rokan ini itum hamren along cekapang ingtiarong labangso aron ripen longli district council sorpen ke cerai dam SP koloni pu amen pen ke cerai dam kom labang ini itum ala bangsor ni bentani itum
karbi rong sara me hin pen koi thip lo la pen ni tum dong kam air office long tani tum labang so pidisot bidam lo complain pidisot bidam lo pasi air hin menta konsil lang pale alu busipu sita me pini anta labang so ni tum phan lam klap dak pen nang kha delang labang so cancel lang bo labang so allotment ma cancel lang bo ni tum lam klap dak kini lang sita me nalang litum non district council asor ban ahin penjong si tabang solam kladang pipi liput ni tum kewang gilangar ni bang tuke la cega pangalong bang solong ni para farman ben litum habib pin pula pen ricu tum pen cenglok ni litum arbi rong sar atu manta na bang so abud hak ni litum kace song yepan Kedam tang surihini rakoi si phai kunia chiklo ni phai ingkoi rapo arni UPDS metang disim kang tang pen che oponsi khaya farman central gov la pen state gov angbong isimon sam MOS accord mate alamdon Delhi rong supialong cetok ponlu bangso alamdon ka cetok piningkan an ningkan sirkep ke chok arni pura pini methang asai hemalong kek ingthan ponsi keta london ex UPDS welfare society amai phumoni ramrong hang pen mai jari ponsi Mayalong chunbang sar sing teron aluhi lapen mai ke phalam the jaipon Mayalong KLNLF mai phupi dili chunbang thong teron KPLT KSYC CCU atum chetong dun Mayalong UPDS amen pen EM anghoi surjorong par deputy chairman kangjang terang lapen non kiki bom MP Horen Singh beatum mandun longlu MP Skim Pen ex UPDS Welfare Society ahem boundary wall lapen office building upon kutike patang kapanong edlo puta rong hang sang huningje Litum UPDS Pen MS Toglo lapen Sorkar pen kasi chakating tangka maha sita pinangana kali dulu ba non medical college non nangali engineering college lahai sita me dulu lapen aku pini UPDS MOS ajo ini si di fu tahun ta klari klar bongo adi celar phak lo mau somar pate UPDS akedar sum sita pinangan ke awar saya long lo baini ke cio rong lo theng cio rong lo sangti cio rong lo lapen ko mai mai robor bagan lo robor cuak chongda dulong lo ko mai ne tua ki hudalong amhuri dulong lo la salang itu mahir jumbe pen lo inkan sir kep lo la MOS tok det pen la pen la song bong ko ane woreng awar sai gitu setame nilitum akedars la pen officer pen danglok nilitum pinianian tame inut forget asakrita kelong awela ka chini ya panil tuta kita le nangkok po la so MOS 350 crore tangkana si cross mala bang nilitum ta nilitum hanang pinai bo han kali seta kona si claim mala bang nilitum ta cengko pu kedar atum pini ekot ka cetok ningkan sirkep pling tanglo sita nilitum kedar atum ke Thangnan akerap kelong abi ajoksi kisung pen loksi aningkan pathon pu MP Horen Singh be methang akedar atum aphan cheteni et pusi ningpung alam pherang kyang no chepaklang Dili tu mas songja puatum ongdung tu mar rengit he ke mandu na do EM ke mandu na tungta do deputy chairman ke ma do la penon MP sita khibom lo sita lang litum dili tu ma phan pini ba dua ke dar sa phan sita to pine ke jo kada pichu e bar sai ni da mar ke thik thanga athema ke chengsia ho dili tum lamdon se to bet pe na phi house ta dili tu bhan pulo Assam police nang tum man ma ki dun jia tu nang tum form se fill up mon tu pen ongdung a korte tum opran ke misen tu pini la bang so chi sing la so se ta la so ta nang kiteren lo la pena ko phi wang thulo la bang so non la medical college long se ta me for grade ke nang tum phanang thik pi pon pu la ta mere abe det lo la so la thak si ko la MOS satang ka pena board nang tum phan rabar se ta nang tum phanang claim pipo inut pen hectare si sinang pipo la ta abe det lo Basora taksi ke cara son lupik lo. La pena pot mudi tu mesti taning cepaning ding pensi pu do bom congdat bom cobom la sonang selo si taning duk lo. Ahu di si pini non pini karbiang long atau kanu kapacilar pun ke ahok pet akar di akar signai ke klem tum ke nili tum helium ngom be katum sik. Si tame non api abang ke kupilo ba ke ceplang tu abang ke EMC matum ke ceplang tu abang ke komande morari komane Bihari mane Bengali lapen kona ne ke bang khomia tuma phansi ongdung abar sai pirong nili tuma phansi ta ko pine son bang abar sai nang pi pona sonte ka chongdat abar sai nang pia pona sonte komane bang ke sagedang thek mane tum ke pine hemkar kok thek ba komane tuma bang ke kupine son ba ke klem thek tum da sita me lai hui sita nang pi pe even mane pine mastoro lanta nang pi pon pe nili tuma phan la puson lasi kam jam sita johang dam sita nili tuma phan pinap dik la puson la ben pupon ke nili tuma phan son sia porang peli pon lo
lasi alang litum labangso MP pusita me ningkan poweji lapen MEC pusita ningkan poweji ningkan pom bongjong si alang litum claim rapera tuma phan hakko ha la swarni hut claim rapera dam rapera tuma phan chelang kon pe pulotang te ningkan po phi alang li hygiene he ni thang chi ku he lasi ahok ningduk pilo rang sorjorong par deputy ke heri em ke do medical em ke do hut sita me alang li long pe ni dia kirap thang da ve kangjang terang deputy chairman ke do ta kirap thang da ve lapen non MP horan sing be khi bom setani li alang li long pena kerap thang ta be lapen alang li hem ke dam je phanata nili tum get lu long le anura pre phan chi le nili phanana na palu long le la puson si claim ante alang li tum la puson le ma khaya phan kar ja babang non khie bang ke ala nili tum claim ra pe hore bang ke incremer me sita ili tum char chong ra pe nai pusi nili tum phanangi pu ante non la puson hilo non alang li tum bang ke pini arle theman tang lo asumara to phan ting ni bu lailo ma khai phan ke claim ke pusi ni ke nangli to ma phan ke suning rinun la pen abang so media pen kapachini gang tunggal lailo ebang es kam kunap sigi klema labang litum ek akidas tum tum chitong pet pel tum prabjing pel lagane tum tarle ji lage atheman litum kata leji apawar da lage tum asini asar ka chinhon kangyang karang bala same alang konsilong same lang arpu dudun la pen litum chinhona sojorong phar same alang same konsilong kongres agorme chari botum alang kami em nami dudun lo sita me non inutba aphan se lang li 25 nong nilip constituency ke parlo Sarihuti Borlangso Arlongwoti Borpung Rongasar Kachingrum Amai Borlangso Nakoitiso LP School Ahemalong Pemanpon Labangso Amayalong Rongasar Longki Teron Pensi Chepahem Pupon Labangso Inglong Ahabar Rong Inkoira Troxi Arongasar Chetong Dunsi Chingrumalong RDP Dun Alang litum kiduki sungke jogji aphan lamrai dengpon Tuar mesen kave Penchenglok Seka Chelang Avarsai Me Lang Kadure Alam Rongasar tumpen chethandun rinti Lapen Lasona Kisung Jongsi Chechak nang bomlang pulote Kibangji MLA kilik ahut Nilitum Cherabdun thek the pusi ke therpon Kilik doji dok dok aprang wang chot chot si Local MAC anta Chihumri re Chelang lesi Aking pak anta nang chibibe puta Rongasara tumpen ningje pon Lasi Nilitum Rongasara tum RD dojot pen Chesong ponji puta nang pachini dun Nilipen Perangke Robinson Terang, News Fast Karbiang Long. Pinihan janglang so long convening committee for unification atung Kachingrum Henlok Khaya Jakong Puat Happy and Ponsi consultative meet on unification amai kangni. Saising rong pi pen mai chari Ponsi Bodesor Hanse aluhi pachini pon bangso amayalong Rabendra Rongpi Abarim KSA PDili KLNLF Chairman Thong Teron Sarsing Teron TP Hanse, Arleng Daily Chabang, Jiten Hanse, Muniram Ronghang Abarim UPDS Marlop Timung Kuya, Rajendra Rongpi Abarim EM, Penchenglo, SGB, GB, Lapen Pregjam Asong Atum Chetong Dun, Non Apor, Karbi Arat Kachingrum Nangja Porlo, Athe, Karbi Atum, Non Kedo Lake, Asanchom Ason Si Teglong. Hemprek ke hang asong ke ong lapen hemprek ajoyne apran kache pinangta doolo lasi non ke khai isi chingrum pet pen hemprek hang ponlo nang pusi pachini pon lapen KLNLF KPLT lapen UPLA asong sarkar pen chingki chethan pon bomlo lapen 60% anke kachingki pate ponlo lasi 100% kachingki kachethan kapachun pon thuji aphanta radatumta kacherabdun kenang sot lasi CCU asong along 40 sose atumke chekroidun lo claim dam rapetji aphan lapen non ke kroidun delang atum aphan setame chingki chethan abangke ington telang karbi atum ning isi kedo thek the ajoksi pini arni Karbiatum aning kehang ahem prek long le deadlo upen chenglok penang an alam chethan chemumpon bokajan pen bisnu lekthe News Fast Karbiang Long Non along so phan birtang ton sina For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbiang Long. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO,
RH, diabetes checkup, thyroid profile, lipid profile, kidney function test, liver function test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Birta kang tuan pen nang chiroi thulo. Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal Panosi KSA Song Pen West Karbi Anglong Hamren DCRI Deng Pinpuralo ke Pajirdam. Bangso Pinpuralo ke Pajir Ponasai along KSA TDPMI Pu Samson Teron Penja Ponsi Karbi Lo Charlie Asong along Karbi Khayapan Kaching Hon Pen Anparta Karbi Lo Charlie Asong along Khayapan Karjap Thipla Pen ke Japon Karbi Lo Charlie Asong along ke Thikiding Klembang Phu Klembang Pietum Chitong Dunsi West Karbi Anglong DCRI Deng Pinpuralo Pajirpon Bangso Pinpuralo along ke Jong Ponateng KSA Mai Phu Teron Sang Hopen ke Jai Ponateng ke Bordara Putha Toglanga Putha illegal mining aron re pen laso sangti long koila laso ki phur putha la pension free bangke panchayati raj system la 6 dul andar long sulang piluji phur so putha litu mahin pen ke kham khe pe dosila son free putha memorandum along tok pajir mi si pini chief minister phani tum hamren west Karbi Anglong DC ari deng pen tum si pinpur lo pajir Difu government college bang sa tami prabjin pen laso upgradation bang claim nang ji ladak teachers tami ko appointment pe nang ji ladak class se tami la enrollment ka pe ong ye phan la tum building se tami aki mi PPNC section se tami ka pe ong so kam claim nang ji medical college long jong si dak student tum Charlie Donji pulotang tela so medical college bang ke ka Charlie Donji phan ke chengsi gala tum science ke Charlie long war side ji science stream ben jong se lang le tum jong se higher secondary pass do pon se tum entrance to kolong gi so entrance apise tum medical college long tame admission of tum apply dum long ko sita pini ka manghu me me bange Karbi Anglong long except if government college pe long ka pre ka diman ke do na college long tame tum science college ama si te gong ai horum ke illegal mining bang ke dolong problem illegal mining lo pulutang te la bang ke ye tum Karbi Anglong arat phan ka na hok thepi ka thebang ile tum pe na bang ke ile tuma lahaya property jong se lapu inghu pon waret pulutang te justimat pet mo ile tum phan impact bang hini do ji isi bangke lahilo ile tum laso illegal mining ke claim loge bangke ile tum ladak environment nang hinopo bangke laka panchayati raj jong sinang luchok lapping overlapping lo pulotang te laga chiplang pi bangke laka mo pi bangke panchayat ti raj jong si dak wangju lo pulotang laga isi general district mandate po general district ke man lo pulotang te la bangke dake tribal pen ka prek tum samay long le ke nam pen danglok ang to nanam ta ke claim lo ko pulotang te laga dak ke do barim la so khei kela kepa phiwa khai tum ke hala ka advance khai tum loge chipate dun da padu ki vidya chance tepi lasi la prabjin pen la panchayati raj bang tala ke cancel lang ji dai tum customary do la dang ni tum ka chari ja phan politically la so ka chi lang ya phan council do autonomous council do tang ko pidak ni tum pen jasemet pet la panchayati raj bang ni tum pen che don dun thek thek usi Bothat langso pen Rajen Ronghang Hamren pen Lipson Teron News Fast Karbi Anglong Pinya birta lansi pajudlok dume thakme kardon.